Los na, los nrog peb saib ncaws pob na. Ib zaug no twb yuav tsaus ntuj lawm na, tab sis cov tub hluas cov txiv tsev haj tseem los mus ncaws pob ua si kom muaj kev lom zem. Saib zoo na, keej tag zog thiab. Tam no yuav nkag tiag tiag lauj, nkag lauj. Hais tas zog lawm. Saib zoo, pob tuaj lawm, tsis ncaws kiag. Yuav, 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 yuav tsis nkag kiag thiab lauj. Yuav, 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 yuav. Zog nws yuav nkag lauj. Ne, ua cas poob kiag nram qhov kwm thiab lauj. Yog lom zem ua li lauj. Saib zoo, tsib tus no mas txaus zog kaab dhau na. Fab trực tiếp hauv Fev na, lawv tab tom kuv cov phooj ywg nrog saib kiag na. Lawv saib seb puas keej na, ob hnub lawv yuav tuaj nrog peb ncaws noj dib no na. Nyob zoo dab tsi, nyob zoo dab tsi no na, kuv pom koj lawm os. Dab tsi no zoo li npau suav xwb na. Ob hnub koj dab tsi na zoo li npau suav, tso duab hluas nkauj Hmoob Nplog kiag xwb na los. Ob hnub ua dab tsi lawm os? Nyob zoo Ntsiab, Tshiab Vaj, nyob zoo na, nrog peb ncaws npas ua si na los. Tsis yog no, npaj no lawv ncaws kiag na. Cov niag ncaws pob es ncaws cuag li tsis tau noj mov kiag xwb na. Saib zoo, zoo npaj nkag lauj. Nej mus npoov pob xyu kom haib haib mas los. Nyob zoo Yij Thaj Yeeb, nyob zoo nrog peb ncaws pob ua si os los. Kuv los, kuv tsis ncaws, kuv ua tus uas thaij rau nej ntsia xwb na los. Ob hnub ua dab tsi lawm na koj na, ob hnub ua dab tsi lawm? Tsis mus ncaws pob los Yij Thaj Yeeb? Npaj Rwg, koj tuaj wb ncaws saib leej twg yeej os Npaj Rwg. Nyob zoo Tsheej Xyooj dab tsi ne? Ua si los? Koj ua si ua twg ne? Yog yuav nkag tiag na. Hais tas tas na. Saib zoo os, zaum no nkag lawm. Mus pob xyu kiag pem. Nkag lauj. Yuav ua cas niag zaum no nkag lawm lauj. Zoo, khuv xim tshaj plaws qhov koj raws lub niag pob xwb na. Saib zoo, pob xyu tuaj lawm na. Haib tas tas lauj, mus pob mas haib tiag tiag. Mas mam na, ncho pa lug xwb os, mam mus na. Ya, dab tsi no? Ib ib xwb dab tsi na? Ua yuav nkag tiag. Zaum no nkag lauj. Nkag kiag. Ne, yog tsis nyob na. Nkag lauj. Ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag, ncaws kiag. Yuav, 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 nkim koj lub zog xwb os. Nkag lauj, yuav nkag sab nraud rov los xwb na. Keej tiag tiag os, ncaws nkag sab nraud rov los. Yuav, yuav, yuav. Mus kiag rau sab tod. Muab kiag, nkag lauj. Teeb zog lawm na. Zaum no, txog no txog lawv npaj lawm, yuav ceev faj os, poob hauv na, maj mam na. Kuv ua tus thaij nej ntsia xwb as, kuv twb tsis ncaws ne. Kuv thaij nej ntsia os, seb ntawm peb lub zos cov tib neeg ncaws pob heev npaum li cas no na. Ib hmo mos mas twb lom zem zoo li no xwb na. Tab ncho pa lug xwb os, ncaws tas mas keb muag tshaj cov mus ua teb pem teb nplej na. Ncho pa lug xwb os, hais tas tas li na. Yog ntses no raug tes li na. Saib no, ntses li nkag os, saib no na, lub qhov rooj nyob tod. Ntaus tau xwb, ntaus kiag. Kuv los, yog yog, kuv tsis yog tus qub xwb las, kuv yog tus tshiab os. Yuav yuav nkag tiag tiag na, ncho pa lug xwb heev tas tas li na. Maj mam na, txhob siv siv zog. Yuav pob mus rau tau lawm na. Yog yog, tus txhom qhov rooj mas keej tiag tiag, tuaj txhom deb tshaj plaws li thiab. Yuav nkag lauj. Ne, khuv xim lauj, yog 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 yog. Khuv xim kuv lub zog kuv qw koj xwb lauj yog. Ces vaj, ces no npaj no tuaj lawm. Nco kiag, nkag lauj, npaj. Yog yog yog, khuv xim lauj. Ua cas yuav ncav li xwb ne? Ua yog, nkag lub xwm lauj. Zaum no yuav nkag mas lub no no na. Yog, maj mam mas, yog siv zog ua luaj li os. Saib no, yog no yuav nkag ib lub dua lauj. Ua cas yuav mus zaum no los yuav muab nej lub ncaws lawm. Saib no, yog no lauj, pob mus lawm. Ua yuav tsum qw nrov nrov thiab thiaj lom zem. Mas los lawv ncaws pob mas hauv TV mas lawv mas qw nrov tshaj plaws li lawm. Ua yog, pob puag saud hauv lauj. Nkag lauj. Yog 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 yog, nej ces tas li lauj. Sab na, yog no sab na, tus tub txhom qhov rooj raug plab nws sab na, raug mob tshaj plaws li. Ua cas nej tsis ncaws mam mam, nej muab nws ncaws ua nws sab tas li. Ib pliag mas nej mus yuav tshuaj los kho nws na. Yog no pob tuaj lawm. Ceev faj, ceev faj, ceev faj. Mas ua yog, yog yog. Ua cas koj saib kuv tsis tiav tiag. Muab ncaws rau kuv ua kuv yuav rau kuv tiag lawm. Saib zoo, saib zoo, yuav nkag tiag tiag lauj. Ne, pob xyuas ya plas puag nraum, pob xyoob sab nraud thiab lauj. Hais dab tsi lom zem, lam hais lom zem xwb, xav li cas rau kuv. Ub, yus koj dab tsi ub, kuv tsis nkag siab. Tuaj no peb ncaws npas na los tuaj saib. Yog lawv mas keej tiag tiag, ncaws pob lub pob tsis ya kiag li, pob ntog ntog tau xwb na. Zaum no yuav nkag lauj. Ob pab no mas heev yam nkaus, yog ncaws noj dib mas xyov yog ua cas lauj. Zaum no pob mus na, mus lawm nyias, mus kiag rau pem, mus rau hoob. Yus ntes cua ntes nas mas cov yawg. Yog yog yog, pob tuaj lawm. Ntaus kiag tag hauv ne. Txhob, pob puas mus hauv dej os. Dab tsi? Ua yus, yeej tsis nkag los li os lawv. Zaum no nkag lauj. Ua yus, lawv phab ti nkag los mas lawv aim av na. Hmo no lawv tsis noj dib, lawv aim av na. Yuav nkag tiag.